martang yang mahita. Ali Tuhan debata malate hupasatora nami tuho di sudi asido tolong ni roham. Di tonga-tonga ni ngulu nami sahat tu partikianon. Nuang Tuhan apala di tikion neng tangyonon nami mahatam. Marsaringar may di tonga-tonga ni ngulu nami. Sesama Tuhan dosa pangalason nami holam mengasahun Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di ibagasa tikion imana tersurat di buku Yakobus bidu sada ayat 22 sahat ayat 25 songonon mah didok disi. Alai gabe siulahon hatai mahamu unak kolan pananginangi akan apa ototoho dirina. Ai pananginangi di hatai anggo so diulahon tudos mai tu halak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina dungi lahu ma ibana gabedang di boto be rupana. Alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluaun na sundeng gani jalamia disi imana martua marhiti siap pangulaun nai anggo so pananginangi nama kalupahon si ula-ulauni tahe ibana. Olak nido sahakna. Topik ni hatani Tuhanon gabe si ulahon hatai. Akadongan sapur siaon molo surat Jakobuson ima surat na sinurat ni apostel Jakobus sadiri doon madapoton na 12 marga na di parserahan. Tongon na sida hati hai di bagasan pangujunan. Didok si Jakobus matuna sida las ni roha sabing marajumi hamui anggo madabu hamu tu bagasan ragam ni pangujunan. Ai nama korhon habengeto do pangujunan na tu haporsiaon. Jala didok tu nasida asa dibolokon nasa naroa ro di hajahaton na lohotido pe dihadirion nasida. Jala asa marlabok ni roha nasida majalo hata nasinuan ni si Jakobus tu bagasa roha nasida. Na tarbahen paluaho todini nasida. Akadoa sapor siaon turpukon madok tuhita dung sidung manangihon hata ni Tuhani gabe si ulaon hatai mahita asa unak kolap pananginangi ay molo songoni tudos doi napa ototoho dirina tudos mai muse tuhala napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan manang di cermin ay di bereng do dirina dungi lahu ma ibana gabedang di boto berupana pitor salpu doi siar roha manang pikiranna. Siano mata boto manangiho dada sukupi ikut dohot do na mangulahon. Asa unang masuk kiri keluar kanan, manang naungerina masuk kiri keluar kiri. Alai ikon saulau do manangihon dohot mangulahon hatani debata. Alanido ha Kristenono dada holan agama alai dohot do tindakan parulaon manang aksi dada holan pananginangi di hatai ikon mangihut do pangulao dohot pabahenan somalna molo holan manangiho jolma murado lupa alai molo ditangiho jala diulaho pitor maol do lupa ngolu naringgas marminggu manang manangihon hatan debata iko saur do tu pangulaon pangalaho pakatayo sigano pari patupahon ulao para sini rohaon ido hataridan ni jolma na mangulaho katan debata molo naung pananginangi di hatan debata jala diulahoni makatai pe dang be asbun manang asal bunyi dang manihasi be ulaonna hatabura dauna masian pamanganna dang parmuruk be bakol namai tarimas ngoluna pe gabe dauna masian estolu ima stres struk stop ay holan akan adenggan nama si buanon ni akasi ulahon hatan debata tu parsauran na si ganupari ido hataridan ni nasuad jala mangolu hatan Tuhani di bagasan rohani akka na porsea atong akadonga sa porsiaon molonunga gabe pananginangi hita di hatan Tuhani ima marhite-hite sian akadongata YouTube, radio, Facebook, siap Bibel, siap parsaurata di huria do sian akana asing tapeo mai jala taulahon
Asa unang gabi pananginangi na makalupaho kita. Ay olodo sono ditiki marminggu burjuma dohoti sahatu ede. Amin, amin, amin. Hape holan haluar mulai siap pitu ni garejai, peu tatani Tuhani. Sahat tu alaman ni garejai, peu muse. Haluar siap gerbang ni gereja, peu muse. Di dalam laut tujabu peu. Ujung namar peuta sada-sada mahatani Tuhani. Sahat tujabu dang adong benatading. Petor marhata bura muse. Pangari maso do keluargana. Disukun anak konna, jamita nakin among manang inong. Daku ingot-ingot bei. Ise nakin na marjamita. Daku boto-boto bei. Ise petahoi na peting marminggu. Sudah sukunomu. Sip mahodisi. Akadongan sapor siaon. Molo naong tatangion hatani Tuhani. Ikon lam tudenggan nama parangeta. Jala mamereng mahita torus tu bagasan uhum haluaun na sundengkani. Jala mia disi. Haido na pinasahat ni Tuhani tuhita marhite hatanai. Jala jolma na mertua mahita marhite siap pangulautai. Anggo sop anangi-nangi na makalubaho kita dihatani Tuhani. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata molate upasat nami tuho nungata kasbe hutanyo kami hatam. Asima roham ali Tuhan di bata saya jari maham di bagasat todimi gabi si ula hatam. Asa ngolu namiot Tuhan gabi si buat dami, si buat kolong, jala si buat katiuron di tonga-tongan ya kapar sauran nami. Tuhan di bata si maroham seho mana marmahani hami madongani hami diganu akaulon nami. Saya sama Tuhan akadusa pangalason nami holang mengasah Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.